Hi, Dr Kelly Young ydw i, a dwi'n uwch darlithydd yn yr Ysgol Reoli Caerdydd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A dwi'n dysgu ar gyrsiau busnes, twristiaeth, lletygarwch a rheoli digwyddiadau. Dwi wedi cael gyrfa diddorol, nid yn unig mewn addysg uwch, ond hefyd cyn symud mewn i addysgu. Dwi wedi bod yn rheolwr gwesty, rheolwr prosiect Undeb Ewropeaidd ac yn uwch rheolwr yr iaith Gymraeg mewn coleg addysg bellach. Hefyd dwi wedi rhedeg nifer o fusnesau bach a bod yn ymgynghorwr i sefydliadau fel Cybac a Llywodraeth Cymru. Mae gen i ddiddordeb personol o fewn cynaliadwyedd ac yn enwedig busnes cynaliadwy sydd wedi datblygu o fyw yng nghefn Gwlad Cymru. Ces i fy magu yn ardal Harlech yng Ngwynedd, ardal twristiaeth iawn, a welais i'r gwahaniaeth rhwng cyfleoedd gwaith ac economi positif yn ystod yr haf a pha mor anoedd oedd yr amgylchedd economeg yn ystod yr gaea. A wnaeth hyn sbardino fi i astudio fy ngradd cyntaf mewn twristiaeth a hamdden. Dwi'n mwynhau fy swydd yn fawr iawn. Mae dysgu ar y cyrsiau rheolaeth yn rhoi cyfle i fi rannu fy niddordeb mewn busnes a chynaliadwyedd ac i fagu'r sgiliau yr genhedlaeth nesaf o reolwyr ac arweinwyr. I fi dyma'r peth pwysig can ni'n gwneud, i baratoi myfyrwyr ar gyfer cam nesaf yn ei gyrfa nhw a datblygu lefel uwch o dealltwriaeth am redeg a rheoli busnes, i helpu'r myfyrwyr bod yn arweinwyr llwyddiannus y dyfodol. Yn ogystal â hyn, dwi'n annog myfyrwyr i gael hwyl trwy ymgysylltu a phrofiadau allgyrsiol tu allan i'r darlithoedd a seminarau, sydd hefyd yn holl bwysig ar gyfer cael profiad cyfan o brifysgol.